Di 25 yunyu n 98, Meɛṭub Lwennas yečča lefṭur deg yiwet n tneččit di Tizi Uzzu umi qqaren Concorde. Ddant yid-s tameṭṭut-is akked teslifin-is. Iban deg wudem-is belli yetqelleq. Aqadum-is yuɣal d awraɣ. Ur yečči ara aṭas. Ad s-tiniḍ ur inul ara aḍebsi-ines. Di leǧwahi n 12:30, ffɣen si tneččit. Rekben di tkeṛṛust, ṭṭfen abrid ar Tawrirt Musa. Abrid-nni i ṭṭfen, kul ass llant aṭas n tkeṛwas i yettɛeddin deg-s. Lameɛna ass-nni, yexla ubrid. Imir-nni, ahat d leǧwahi n 1 akkenni. Di 150 lmitrat seg wanda tella taddart n Tala Bunan, deg Uɣayan, ḍehren yirgazen di snat leǧwahi n ubrid. Bdan ad wten s terṣasin takeṛṛust n Meɛṭub Lwennas. Akken kan i yebdan ad wten terṣasin, takeṛṛust teḥbes. Di tezwara, Meɛṭub yeɛreḍ ad icɛel takeṛṛust. Lameɛna tegguma ad tecɛel. Anda yebɣu yettruḥu, Meɛṭub yettawi akracnikov yid-s. Ass-nni, tameṭṭut-is Nadya tewwi-t di Rebbi-s. Meɛṭub yeqqar-as lukan ad yeḍru ayen n diri, ilaq ad s-tefk akracnikov-nni. Ihi imir-nni, tefka-yas akracnikov-is. Meɛṭub yenna-yasent ad knunt. Umbeɛd yeldi tawwurt n tkeṛṛust-is. Isuffeɣ-d aḍar-is azelmaḍ ar berra, bac akka ad iwet tirṣasin ar irgazen-nni. Nadya akked weltma-s Farida jebden taqemjett-is xaṭer ur bɣint ara ad yeffeɣ ɣer berra. Nadya tettwet s yiwet terṣast deg uqerruy-is. Tefsex. Tiyessetmatin n Nadya yeqqimen ar deffir, ttwawtent ula d nitenti. Weltma-s Farida tettwet deg uzagur-is. Weltma-s Warda tettwet deg yiɣil-is akked uḍar-is. Wamma d takeṛṛust-is tettwet s 78 terṣasin. Ṭṭwiqan rẓent. Takeṛṛust teččur d zzǧaǧ akked idammen. Nadya mi d-tuki, tufa-d Meɛṭub mazal yekkat tirṣasin s ukalacnikov-is. Umbeɛd kfan ikarṭucen-is. Ihi iddem-d tameẓyant-is. Dɣa tefsex tikkelt tis snat. Mi d-tuki tikkelt tis snat, tufa-t-id ur yettḥerrik ara. Iẓẓel ɣef tbankiṭ. Yemmut. Meɛṭub yettwet s setta tirṣasin. D yiwet deg-sent i t-yenɣan din din. Umbeɛd tlata irgazen qerben ar tkeṛṛust n Meɛṭub. Ldin tawwurt n deffir di tama tazelmaḍt. Ḍeggren Farida ar berra. Yiwen deg-sen iwet-itt s lakṛus n ukalacnikov-is s aqerruy-is. Umbeɛd ḍeggren Meɛṭub ar lqaɛa. Xas akken yemmut yakan, rnan-as-d tarṣast deg uqerruy-is. Sin ɣer-s, ruḥen ar tewwurt n zdat di lǧiha tayeffust. Ḍeggren Nadya ar lqaɛa. Terra iman-is temmut. Ḥewṣen leǧyub-is. Rnan-as-d tlata neɣ rebɛa terṣasin. Yiwet tekcem deg yiɣil-is. Tiyaḍ kecment di tqeṣrit-is. Ǧeɛlen temmut. Umbeɛd ruḥen. Ṣubben di teksart n ubrid. Mačči d tarewla i rewlen, mačči d tazzla i yuzzlen. Lḥan s leɛqel-nsen. Ɛeddant aṭas n tkeṛwas. Ur ḥebsent ara. Ahat ugaden. Umbeɛd yiwen ufurgu yeḥbes. Anehhar-is, isem-is Kamal. D netta i yewwin Nadya akked yessetma-s ar sbiṭar. Azekka-nni, mi d-yeffeɣ awal belli yemmut Meɛṭub, d luluf n lɣaci i yeffɣen deg iberdan. Ɛeggḍen adabu aneḍlib. D lwajeb asirem ad yili, d lwajeb asirem ad yili, deg ulawen ad yefti, xas akka lweɛd ay teqqes.